Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре Крым Республикинче пулнӑ май Симферопольти предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Симферопольти электротехника завочӗ кӑҫал 70 ҫул тултарать. Предприятире чукун ҫулсене электричествӑпа тивӗҫтермелли тӗрлӗ тавар туса кӑлараҫҫӗ. Заводра вӑй хуракансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗр 13 000 тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫисемпе калаҫнӑ май малашне Чӑваш Республикинчи предприятисен таварӗсене вӗсем патне кӳрсе килесси пирки каларӗ. Пахча ҫимӗҫ ӳстерес ӗҫ ҫӑмӑл мар, тухӑҫлӑ вӑй хума тӑрӑшса ӗҫлемелле. Крымтеплица пӗрлешӳ 24 гектар ҫӗр тытать. Кунта ҫулталӑкне 24 тонна пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илеҫҫӗ. Предприятире продукци пахалӑхне тата та лайӑхлатас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсен футбол клубӗн стадионне те ҫитсе курчӗ. Кунта ытларах профессионаллӑ клубсенче вӑй хуракан спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Симферопольти предприятисен ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енрен килнӗ делегаци унта пурӑнакан чӑваш элчисемпе тӗл пулчӗ. Тӗлӗнмелле ӑшӑ тӗлпулу пулчӗ вӑл. Кам унта пурӑнать, Чӑваш Енчен хӑйӗн вӑхӑтӗнче килнӗ, совет вӑхӑтӗнче килнӗ ҫынсем вӗт уйрӑлса тӑнӑ ӗҫченлӗхпе, ӗҫченлӗхсе уйрӑлса тӑнине кура кунти кунта ӗҫлекенсем, хӗрсем качча тухнӑ. Паян эпир Крым теплицӑра пултӑмӑр. Директорӗ калать, пирӗн чӑваш ҫыннисем лайӑх ӗҫленине. Ҫавӑнпа та сире питӗ пысӑк тав. Эсир ҫакӑнта йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел пурӑннӑшӑн, паянхи куна ҫамрӑк ӑрӑва йӗркеллӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн малалла эпӗ шанса тӑратӑп, пирӗн ҫыхӑнусем тата лайӑхланса пымалла. Сирӗн пирӗн пата килсе ҫӳремелле, тӑванлӑха пӗтермелле мар. Вот вӑл чи-чи кирлӗ япала. Елена Фролова Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ. Крым Республикинче вара ҫамрӑк чухнех тӗпленнӗ. Кунтах ӗҫленӗ, качча кайнӑ. Чӑваш Енпе Крым хушшинче йӗркеленнӗ туслӑх кӑшӑлӗ вара ҫулсерен ҫирӗпленнине палӑртать. Чӑвашран, Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ, Кӗлӗмкасси ялӗнчен, юнашар ялсенчен те кунта Туҫаран нумай. Ял ячӗсене те манса кайнӑ ӗнтӗ вот халь кунта кам пурӑнать. Но пӗрне-пӗри паллатпӑр пурпӗрех. Урмарский районтан, Вурнарский район, вот сосед кунта тӑрать ман. Кунта Яльчикский районта нумай. Пирӗн Йӗпреҫсен тоже кунта, Йӗпреҫ нумай кунта. Шупашкартан пур. Шупашкартан та пур-ха. Канаш районӗнчен те пур. Кунта нумай. Калаҫҫӗ даже колхоз та пулнӑ теҫҫӗ чӑвашсен. Тӗл пулӑва пуҫтарӑннисем пӗр-пӗринпе хутшӑнса, юрласа, ташласа савӑнчӗҫ. Уява пухӑннисем малашне те тӗл пулма калаҫса татӑлса пӗр-пӗринпе ӑшшӑн сыв пуллашрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.